좋으면 좋은 편. 오케이. 여기 어디라고? 자, 오늘은 5월 14일 드디어 우리가 50일째입니다. 오늘 어디 와 있죠? 몽펠리에 왔습니다. 몽펠리에 왔는데 정말 볼만한 것 많이 봤어요. 몽펠리에 여기는 어디죠? 개선문이 있는 수로도 보이고 너무 경관이 너무 좋네요. 그래서 수도교 지나는 다리를 너무 멋지게 잘 해놨네요. 역시 여러분 좋은 게 많네요. 그리고 오늘 구름이 일품이에요. 100만 불짜리 구름입니다. 아주 좋아요. 다행입니다. 네. 엄지척. Les rideaux tirés de ta fenêtre, je regardais sans un mot ton visage timide et lumineux semblait vouloir apparaître à la fenêtre, cœur palpitant serré. Ta fenêtre, je regardais sans un mot. 아홉 단계로 이렇게 나눠지는구나. Quand on se voit, je 이게 몇 년도에 됐다고? 1300년대? Quand on se quitte, mon cœur brûle comme un idiot par maudite en repartant. Quand j'arrive près, mon cœur battait très fort ce soir. Si fort. Les rideaux tirés de ta fenêtre, je regardais sans un mot. 그래서 여기서 볼거리는 보트 여행. 근데 어떻게 할 필요가 없다는데. 이제 이것은 이제 참고지. 이렇게 올려놓고 다시 자. 이제 관문이 이제 닫혀. 이게 지금은 자동화해서 옛날에는 좀 어떻게 했을 거예요? 나무로 딴 거네. 이제 쳐가지고 dans la ruelle quand j'arrive près, mon cœur battait très fort ce soir. Les rideaux tirés de ta fenêtre, je regardais sans un mot. Hey, hey, les rideaux tirés de ta fenêtre, je regardais sans un mot. 아홉 개라는 것 같은데. (1666년에) 공사해가지고 1681년에 완공된 운하랍니다. 아홉 개 도크로 해가지고 수차를
이용해가지고 배가 왕래를 한 것이죠. 운하를 건너기 위해서 대기하고 있는 요트들입니다. 요트 하나에 2가족 정도가 돼 있네요. Quand la pluie tombe et que la musique coule sans dire un mot, je pense à toi. La nuit où tu es parti loin de moi, la pluie tombait comme ce soir. 자전거 4개. Quand la pluie tombe et que la musique coule sans dire un mot, je pense à toi. La nuit où tu es parti loin de moi, la pluie tombait comme 두메일리 ce soir. 꽃대 와이너리 농장입니다. Sous cette pluie, encore aujourd'hui, je laisse passer ma journée comme une belle mélodie. Notre histoire d'amour résonnait, mais comme la pluie qui coule sans fin. Ça fait trop mal à en pleurer. 코미디 광장입니다. 녹색 박사님 시골주에 학연 있는데 정신 사나운 것 같은 느낌. 왜 이렇게 저쪽이 많이 나온다? 여가 중앙이니까 그러고. Sous cette pluie, encore aujourd'hui, je laisse passer ma journée comme une belle mélodie. Notre histoire d'amour résonnait, mais comme la pluie qui coule sans fin. 몽펠리에 있는 여기가 개선문입니다. 트라스파리에만 있는 개선문이 아니고 여기 몽펠리에 개선문. Et cette pluie faisait si mal.
Se retourner, fermer les yeux, pouvoir t'oublier. Quand l'être aimé s'en va, que puis-je y faire? Les souvenirs d'amour sur mon chemin, aux larmes perlant au bord de mes yeux. Maintenant, quand j'y repense, toi, tu viens au fond le plus profond de mon cœur. L'amour est plus douleur que joie. C'est toi qui l'as gravé en moi. Je t'aimais sans le savoir alors. Je t'aimais en donnant tout mon cœur ardent tel quel. Je le sais maintenant. Se retourner, fermer les yeux, pouvoir t'oublier. Quand l'être aimé s'en va, que puis-je y faire? Les souvenirs d'amour sur mon 자, chemin. 오늘은 5월 14일, 드디어 우리가 50일째입니다. 오늘 어디 와 있죠? 몽펠리에 왔습니다. 몽펠리에 왔는데 정말 볼만한 것 많이 봤어요. 몽펠리에 여기는 어디죠? 개선문이 있는 수로도 보이고 너무 경관이 너무 좋네요. 저 수도교 수도진. 수도교라는 다리를 너무 멋지게 잘 해놨네요. 역시 여러모로 좋은 게 많네요. 그리고 오늘 구름이 일품이에요. 100만 불짜리 구름입니다. 아주 좋아요. 다행입니다. 네. 엄지척. Je t'aimais en donnant tout mon cœur ardent tel quel. Je le sais maintenant ce qu'est l'amour, que mon cœur brisé fait si mal. Se retourner, fermer les yeux, pouvoir t'oublier. 대성당이라고. Quand l'être aimé s'en va, que puis-je y faire? Les souvenirs 저기 앉아있는 두 사람은 뭐야? sur mon chemin, aux larmes pellant au bord de mes yeux. Les souvenirs d'amour sur mon chemin, aux larmes pellant au bord de mes yeux. 야, 좋으면 좋은 편. 오케이. 여기 어디라고? Dans mes folies et mes regrets obstinés encore. 와가지고 이쪽으로. Es-tu là ou n'est-ce qu'un mirage fragile? Le temps s'éloigne, je rentre chez moi lentement.
promis, tu ne viens jamais vers moi, vraiment. Le chemin du retour, sourire forcé parfois. Pourquoi ce sentier me semble si lent et froid? Quand je me sens seul ici, entre ces branches fragiles, ton souvenir si douloureux me hante ainsi encore. Mon amour, reste près de moi pour toujours, oh toi seul dans ce monde entier. Rien qu'à toi. Si ces jours sont lourds et que tu pars loin, où pourrais-je me réfugier quand je chancelle au ciel?